Tada! Apa itu Zian? Mainan. Mainan. Unboxing dong. Oke. Ini mainan yang Zian beli dari Alfamart teman-teman. Mama. Kita unboxing dulu ya. Langsung dulu ya. Oke. Wow. Ada. Tada! Kita main guys. Kasih lihat dong kayak gimana mainannya. Tada, ini dia teman-teman. Oh gitu. Coba Mami tengok. Oh, kayak squishy ya. Iya. Ini ada berbagai warna teman-teman. Ada Milo, Misty, Mochi, Oreo. Kebetulan Zian dapat yang Misty.